Si kecil sedang batuk, Bun. Hanya dengan buah pir, Bunda bisa mengatasi batuk si kecil. Oh iya, bukan cuma batuk si kecil loh, Bun. Batuk orang dewasa juga bisa diatasi dengan buah pir. Pertama-tama, kita potong ujung atasnya seperti yang saya lakukan pada video. Kemudian, keruk isi dalamnya sampai biji-bijinya juga terkeluarkan ya, Bun. Nah, kira-kira seperti ini. Dan kita lakukan pada satu buah pir lagi. Keruk isi dalamnya seperti ini. Memang agak keras ya, Bun, butuh effort untuk mengeluarkan biji dan isi dalam dari buah pir ini. Pengobatan menggunakan buah pir ini termasuk yang alami loh, Bun, karena tidak ada efek samping. Kemudian setelah kita keruk isinya, kita masukkan ke dalam dandang dan kita kukus selama 30 menit. Untuk takaran dosis, 1 biji buah pir untuk anak dan 2 biji buah pir untuk dewasa. Nah, setelah 30 menit, kita bisa mengecek isi dari buah pir tersebut. Kira-kira seperti ini ya, Bun, di dalamnya terdapat air, dan air ini diminumkan kepada penderita batuk. Selamat mencoba!